Hainohai mangphrika sawi phaikha Killa bazarni tipra Gramin Bank bwskango beer bottle, tei bottle, juice bottle, juda kichik michik manam koshok aborjona rungjak tongkha. Sabni daitto sab sutra khaijakya ongui tongkha. Sabo responsibility nanai bazar committee na local na bank manager sabni khlaithai sengmunga chaijak jai khaijaya bank bwskango beer bottle khibrani sabni daitto ongkhanamo nanendi sinmangphaibo Serang jati kok tumanai tongnai joto kapan daku tibuk song ang nrong ngrong haino hai dikemol som phaisok phaika ar jaga thik chini killa hatini Gramin Bank je tongmani thik o Gramin Bank je hala kawi khaimani nugui man khana ani kon mangphli ang trek aroni Gramin Bank ni manager ba ang kok san bagai chai tongnai tai aroni je local ni borok ar jaga je bank of finance bang borok kok sanai ang je mansak borok bang je malai khang kok sanai ang ubui mangphli phunungnai kam hamya joto nang phunungnai pia banarok ano hamai phon sadi hamya phon wansok di pia ba angle dofani bagai samutana boi angle basakha dofani bagai samutana hnaino o loguno serang jati ni loguno ang romkha pia ba omo ongui simaya kongkhe kaisa government ni kaisa hapang ni sebuk khlaimani thai bank ora joto nini ani ni bagai si nini besani bagai ani besani bai joto ni bagai si kaisa bank hanai kholokjago okilla hapibo pheba yang mangpiti sana toitrang koinai yang puruna bagai o botol lok naidi yang changbit joto o botol lok daito sabana nai kibinan bagai aro jaga nini juice nangmani botol tei nangmani botol kabangma nini juta rok nini bulb hamya rok nini beer botol rok ibong ka beer botol ang rom nai romi punai omo beer botol omo ang rom nai ang selengya nauni bagai ang tongu ang ki phana tonga ki phana ang romi punai sikok juta tongo beer botol nini can man kabangma tong obo sabon daito nanai aku di bukusong aroni local de nanai hai keba bazar committee ni daito de na ani daito de na o Gramin Bank o ja sebuk khlainai rok assistant manager nini aroni manager kotor sabon daito option tong sengmung tong ani kok omoto ayangbo khula yangbo dorja tongphano kam goreisek ang bisingo habui nai ang manager bai aroni manager bai ang kok sani bai ang chai tongnai botu tong gorei saimia tapura ang hab jagya kho office to khula kho bondo tungme helema tongya kho ang hab nai omo asuk aborjona kaisa Gramin Bank o killa hatini Gramin Bank o asukhe aborjona nungra sab sutra khaijagya abo sabo responsibility nanai abo sabo khibinai sabo responsibility nanai ang kok san bai chai tongnai yang manager ba ang kok san bai chai tongnai phaidi truk chakiri edi ম্যাডাম নমস্কার একটু আমাকে সময় দাও এখানে বাইরে একটু আসুন ম্যাডাম আপনার কাস্টমার নাই কেউ নাই অফিসে এখন আপনি না কারণটা হচ্ছে এখানে যে নোংরা স্যার এটা কে রেসপন্সিবিলিটি নেবেন এটা একটু কথা বলুন স্যার আপনারা না আপনার দোষ না কিন্তু না ম্যাডাম একটু না আচ্ছা একটু বন্ধ করো আমরা কথা কম আমরা দুজন ওইসব নির্দিষ্ট নোট হইছে আমরা কমু কিন্তু আমরা কথা আমরা জলের দেব না কিন্তু মানে ব্যাংকের কাস্টমার দিতে কই জল নাই যা খুশি বসে দেওয়া স্যার আপনারা কবেন
আমরা করতেছি, আমরা রেগুলার করতেছি। আমরা এটাও কমু, আমরা যে এটা বলছি, আমরা এটাও কমু। aroni bank manager kisa lajaka tamhinga bo bini daito yan bagino bo lajaka ano ang busini jago keba ang bo ekdum kaham ke tomani sulu se tomani keba ang bona jabalta se jakli ya bin daito ya ano kisa tasak sidi bi kamera off highway kisa kau salena nang bai osin bagi daito bazar committee nang nang kisa bazar committee ni aroni borok bai kau salin samani ba ang kisa jakli ya bono ke aroni borok kau sa ang oroni doandari khlainai or jaga tolao o gramin bank o je bininga nani je doan rnai an dar bai malaikha inta khuk pula nara pula sana ta dilam sugo Naronon belai ka hambai. acha ko ki haisi tara nang dor jaga doan rego aile ge a kaisa gramin bank o kila hatini kaisa bank tongo mo jotto ni bagisi nini ani jotto ni bagisi boni botong khana bank tongna bla nin darabo nin bank tongo ge o asik aborjana ek kisa fele darabo দেখে ফেলে দিলে ফেলে গেলি ওই asik aborjana obo sabo responsibility na nai hedi ang tere camera menum pon koina obo asik aborjana biar botol ken botol juta nini jus nangmani nini chip tip kabang mas nin or aborjana kibsa tongke o asik aborjana rungsak tongmani sabo daito Oro to joto oro borok ni narajak tongna jang sima bote borok no sap kahangke khai khai bazar ngia ko sakang waisa waini borok sap khaiwi joto phataro phar mangke kaham botol no sok sai phani obo sata hisab de samung khalai rak na ke ba mas hisab de samung khalai rak asale ang sisoya borok sap khaini le tongo bo tani bang khaya bole sai mi ya aroni no aro lukelino eh tadi bure sala or to ang komiti thong bole sinai ang ko obo or jaga bank ota amo mase brum brum phayo ang tal brum brum phayo ta gang tal brum brum phay brum mo omo lugi phay bani ngam samung khlai jaya o daito khoroksa khorung nei je songjani ro samung khlai na ani mu kau mo tenge ge aba asu tolak jini lugi phay mani asu aborjana piaba omo tamni bayang video khlai mole obo nini nok korani aborjana ani nok korani aborjana tei jottoni aborjana rungjak nok jotto tongbai udo nini bo tongnai aborjana rungjak tongnai obviously tongnai ani bo tongo tei pukri rukung rogo nok kona kuni rogo aborjana abono chakdan bagai ani kortoibo ya amo ani odhikar kare piaba ani samungkhe haiji ani samungkhe kaisa government ni hapangni je sanamjak tongmani nok je ar jaga sebu khlainai or jaga je hamia manui sutra je rungjak tongmani abosi ani khlai thai abun bagaina angoro mathayo obo jotoni bagai si bank kha jotoni bagai si nini bo tongo or bank tongna bole tongnai asingo bo tin dara phaitangka bonu bank tongar jaga bun bung tongoro account ani bo tongo ngke omo to jotoni bagai si ang dofani bagai si ang khlaio mo dofani bagai si ang samung bachago mo omo sabun responsibility na nai aroni bank manager de na nai ai ke ang de na nai na local ok de na nai local mone kesal yang noni aku ko gramin bank bai je kesal ko ba turi pa habuk ma joying kaiping bolai turi pa mo herok na na tulsram wanji pa sai aborok ke local hinjago gramin bank manager rok tongo assistant manager rok mamar jaga tongbai go amorok ebrok ni daito na local ni daito na ani ni daito na gramin bank ni je asipase gana gini je dukandari renai rok abron daito kisa responsibility ni tamo tam sana mutu je amo to je dustbin rok rei ma ba blog rong ni tei phaiba bata je kaisa kaini kaithang kai je dogan ganda ro mo ke sap sutra ke joto tonglai manai ke bo hai rok asuk dustbin rok nugya je amo ba bo hapa no bo ba amba lems ni andar buthang kom or committee khajak je borok ni bisingo bo samungma thangsina or jaga soba songjagui tong bono naikol kahangke khaikhe no janai hita bazar committee ni daito blog ni teibo kisam Blog ni naike teibo.
samungkhaini sebano rok bo bo kaham khe far khe chanai somoi mote far pai khe chanai bo haita nang to khoroksa educated borok bujinai borok sinai borok ar jaga aborjona bangrerek rungjak hangke tamo srishti ngnai nang ba saimano apni ba saimano jibu phano srishti mano ermano chindai rok jibuk rok tenini yong rok tenini thampui rok onkhe ar jaga gani gini doan khainai rok khlaima glak tei oro jaga je sebu khlainai rok bengo or khaima glak ge abo ani kok haiji singmo abon bagino ang mapi sakamo daito sabo nanai ang phaibrum mang talbrum phaibrum mang no nui phaimani tolan chiming saka thuk asu jera nui phaimani tongmali yang khina ayang bahaino isa saga kali phadi an kemram no koinai phadi tara yang saga bahaino lading go hai sai sing botol omo biar botol ya deba biar botol ini goro ken tongo na yang rom nai ang nang khangge ang khiphan rom ma bahai tara ani khlaitai ang khlainai ani kortobe khlainai ang oro jaga geng tongo omo geng nable mo na dar silemo geng demo geng ang karen bo shot chawi thuya ang pheno kotok soloi godrao khachiwoi duri abai ke bang kotok soloi thuya noro ano hamza engke nai sileke noro ano buthar mano ang raji tongo ang kathang tongsak o kila area wo ani permanent address bebang lai ang kathang tongsak ang da phani bai samutangai noro ano hamya chong khangke wan so khangke noro nai sil khangke no buthar mano ang raji tongo ya bang noro da phani bagai ang samung khaiwi ani langmaro ronai hisi ang or jaga gengo rom khangke ang theinai thuyang at khalaiya noro ano buthar de no cha jengke pya bang ani samung khale khlainai hisi nini nok ni kona kuni ja borjona nang jagya aban kortoi boya ani hapang ni je rule tongmani niyom tongmani aboni si ang khlainai ayang nui man khana thoi dara ang loge phadi kisa ayang to nini amo kore tala kore takeri nable tala tongmani rejai tangko yang busak aborjona bang tongkana yang rogo yang dal phadi tongnam le yang mela brum kila hatiwa o kila bazar orges tarong thangke or jaga kaiman ble salabai buribai ge or jaga ne saro khailai feklainai chalainai botol lok hakene or room bai kata ayang phan kithar ma ble tan alada rumen kok tongba min musakre de ani bo mungkhe jiten tam khainule ang aro restaurant ni khai dokan ro tolawon nang to dai to sabnanai nang to sakne ka ana tajule de daik to ba joto no public bo kisa sab sutra khe tongkhe tesa chanai kete aro bising je bar jaber jang nai rok borok no naiwi khai ro bata ungjago ta nana joliana ble jolaiya nang hai sangon jolaiya ang unono joli bai phaimani ya ang nono sengnai hene ang plan khaiya phaya ani plan kha amosi do dara ani plan ani mogolo kalai kha amosi mono ang bin dukan thangai bot dukan tongo sob tongo honai ang phaimani ya borok mali ya tini leding kha phaimani 4:30 baje kata bok office time bo lai khaba borok mali ya borok man khangke ang bini pa singkhamo o bengo je kasa phainai rok no nono nang singla thangta nana joliana ble na jolaiya angke jeng khaiman kha majra sabo ar jaga daito nanai sabo bazar committee tei local tei block ni bo daito tong bisamsa ma khlainai joto thansa kisi jeng samung khai kangke si o kila area tei bunai thongnai tei ma hamnai chini upcoming next generation haike ba young generation hai tongnai cherai rok especially cherai chala sikla rok borok bo jengno kaham sirnai ganai toni teibo kereng ang oni bagai ang mangthai tui phinai omong kha fake ya ke real picture ang nono phunu kha real picture omo not fake this is real picture not nagui man khana ani kan dawo aborjona sab sutra khaijaya